Hello, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Tunia isei diu thusim hi numei noti ahi a kona, ahinkho lui jouse dalha a, Pathen hin bel khonunga Ruth tehpi hung hi. Chule Jesu Christa penna khanggui kisutna hung pang Jericho kho a Canaan mi Rahab kitinu thusim ahi. Rahab hin amite ahilou vanga hingjing Pathen atahsan jal a, lengpa jeng jong ging louva Israel mite dia ahinkho phal ngam mi khat jong ana hi e. Pakai lhacha Mosi chu Moab gamsung Nebo mol a chun Pakai sei bangin ana thi tan ahi. Joshua bung 1 chang 2 a kimu bang chun, Pakaiyin Nun chapa Joshua jah a, tun kigon, nang le Israel mite nabonchauva kapeh diu gamsung jona Jordan galkai din aseipeh tai. Israel te Shittim thingging a mun aum pet un Jericho khopi velhi din Joshua'n mi ni asol e. Jericho khopi hi khopi lentah adeh a khopi pal hi chu, akhopi kulpi ti chu a walls jeh ahi, agam miten akisonpi le hiche phat laiya dia khopi minthang tah khat ahi. Hiche khopi sunga hin numei Rahab kiti noti khat ana cheng e. Rahab hin Pathen nam mite Egypt a kona ahung kitoldoh uva kona, itobanga achung uva Pathen in thil kidang ijat abolpeh u hitam ti ho thu ana jah jeh in, ama nam mite ho Pathen ahilou vangin, hingjing Pathen chu tahsanna lentah ana neijin ahi. Chule hiche Rahab thusim hi Bible thusim ho lah a kitilkhouna theitah thusim, tahsan jal a ahinkho lui jouse pailha a, Pathen dia kitahtah a hinkho thah mang mi khat thusim ahi. Chule ama jeh a hi Israel ten Jericho khopi chu jona ana nei thei u ahin. Chule amanu hi Pakai Jesu khanggui hung kisutna a hung pang numei mantam tah ahi. Matthew bung 1 chang 5. Rahab thusim Joshua bung 2 le bung 6, chang 17 a kona 25 a kimu bang chun, mihem khat ahinkho lui a itobang hijongle, Pathen mi ngailutna chun aboncha a akhu jouve ti akimudoh thei kit e. Hiche lai hin Israel te gamtep gamjona ahung lai uvin, Pathen thu ana nit lou jeh uvin Pathen in kum 40 sunga chun Israel te chu Canaan gam puilhung louvin ana pui lele e. Chule Pakai lhacha Mosi jong Pakai thu neokhat anit lou jeh in Nebo mol a kon chun Canaan gam chu ana vetsah soh keijin ahinlah, gamtep gam chu nalhun lou ding ahi, ana tipeh e. Pakai lhacha Mosi athi phat in Nun chapa Joshua chu amite gamtep gam a puilhung dingin Pathen in ana nganse kit e. Chule Joshua in jong ama hatna hilouvin Pathen thu ngaina le ama chu kisonnan aneijin Israel te chu gamtep gam ana jotpi e. Hichea hin Jordan lui agalkai masangin Joshua'n khopi lentah Jericho gamvel hi din mi ni ana solin, che lhonin lang agam khu gave lhonin, Jericho khopi kiti mongmong chu phatechan gave lhon temin atile, amani jong ache pai lhon e. Hichea hin Jericho mite chu Israel te Egypt dalha a hung kitol uva, amasang uva Pakaiyin twikhanglen san akansah thu ho le Jordan lui gal nisol lama Amor lengte ni Sihon le Og athanau ajah jeh u chun amaho chu meidoi a kichagam ana hitah uve. Hichun gamvelhi teni chu ache lhon le Rahab kiti numei notinu insunga agalut kha lhon e. Ajeh chu amanu in chu khopi pal toh kibatna kisa ahin, khopi apal a chu chengden ahi. Joshua bung 2 chang 5 a kimu bang chun, Israel mite Canaan gam khola mi hung kisel Jericho lengpan athu ajah phat in, hichun sepai ho asolin, amahon Rahab henga, na insunga hung ho chu Canaan gam pumpi velhi a hung ahiuve, hin kaidoh loijin agati uve. Hichun Rahab in, mi phabep ka in a ahung nauvin, hoilama hung kon hiuvam kahepoi. Nilhum khopi kelkot kikha masangin apotdoh tauve. Del leu chun manpa teijun nate, ati. Ahinlah hichea chu Rahab in mite ni chu inden chunga changpol lah a chu ana sel ahi. Chuin lengpa misol ho chu khopi a konin apotdoh uvin, gamvelhi teni chu agahol peh un, Jordan palbun geijin agahol uve. Gamvelhi teni alup masangin Rahab in ajah lhon a, hiche gam Pakaiyin napeh u kahe. Egypt dalha a nahung kitol uva namasang uva Pakaiyin twikhanglen san akansah thu kajah uva pat kicha a meidoi gam kahiuve, ati. Chule Pakai na Pathen u hi chung le van le leiset a Pathen ahi, ati. Chuin Rahab in mite ni koma chun asei kit in, nangni kabolna bang banga ka insung mite, kanu le kapa, kasopite, numei le pasal, ka insung mite, Aboncha a nahing hoina diuvin Pathen min chun kihahsel lhonin, chule katahsan theina din melchihna khat neipe lhonin, ati. Hichun mitenin tua hiche neikhailhahna lhon ding khaosan hi koidan jengin, hichu kakitepna lhon ahi, ati lhonin, chuin Rahab in miteni chu bangkot a akhauvin akhailhan, ajah lhona, thinglhang gam jon lhonin, ajole lengpa sepaite mudoh khauvin ati. Ahung kile kit kahseuvin ni thum bang gakisel lhonin, ni thum jou teng nachena lhon dinga che lhon tan, ati. Hichun mitenin jong Rahab sei bangin thinglhang lama chun akisel lhon tan ahi. Gamvel hiteni thinglhang gama ni thum akisel lhonin, chujouvin Jordan agalkai lhonin, Joshua koma ahung lhonin thilsoh jouse aseipeh lhon tai. Joshua bung 6 ma kimu bangin Israel ten Jericho khopi chu ni sagi vel sagi vei avel uleh khopi kulpi chu achim tan ahi. Chutah chun sepai jouse khopi sunga akitol lut un, khosung mite numei pasal bong le kelngoi chule sangan jouse jong athat uve. Joshua bung 6 chang 22 le 23 a kimu bangin, Rahab le gamvel hiteni akitepnau bangin amani ache lhonin Rahab anu apa, asopite le a insung mite abonchan agapuidoh lhonin, abonchauvin Israel te ngahmun kom mun kitup lai khat a aumsah tauve. Chule Joshua'n giltah gihsalna khat ana bolin, Jericho khopi sempha kit ding go penpen Pathen gaosap chang hen, ana ti. Rahab chu achenna khopi akihallhah nung chun ahinkho lui le achenna agam mite sangin Pathen natoh thilbol ho tahsanna lentah aneijin ahinkho akhelin, Israel te lah a chun Pathen lhentum chate bangin ana cheng jing tan ahi. Phat chomkhat jouvin Rahab chu Juda mi Salmon toh akichengin Boaz ahinge. Chule amanu hi Messiah Jesu hung penna khanggui kisimna in ahung pangin ahi. Matthew bung 1 chang 5. Chule Ruth bung 4 chang 21 le 22 a kimu bangin, Salmon hi Boaz pa ahi. Boaz hi Obed pa ahin, Obed hi Jesse pa ahi, chule Jesse hi David pa ahije. Tunia Rahab thusima kona jildoh thei chu, itobang hinkho lui neijin lang itobang mi ana hijongle chun, Pathen tahsana akom bel ho Pathen in koima khentum aneipon, angailutna bulhingsehna eilamto diu ahi ti akimu e. Chule Rahab jong chu achonna ahinkho lui ja vet ding hile, Messiah penna khangguiya chu hung pang theilou ding ahi. Ahinlah Pathen in koima amihina judge abolpon, hisanga chu lungtheng tah a kisih ho achonsetna ijat um jongle angaidamin hinkho thah apeji e.